1. septembert ja 1. koolipäeva on oodatud siin majas üle 70 aasta. Täna järjekordselt 1. september 1995. Seekord esmakordselt selle maja ajaloos näeme värsket punast katust. 1. klass paikneb saladuslikult nende uste ja akende taga vanas valitsejamajas. Siit on algamas pikk koolitee. Ja sealt nad tulevad. Kõige ees kaks noort õpetajat. Üks juhib esimest klassi, teine teist, 12. klassi. Ja nende taga 12. klass viib kooli esimest klassi.
te kõik järgnevast klassijuhataja tunnist, mis neist toimub. Ma loodan, et... Elagu 12. klass! On kolmapäev. Nii et kes on huvitatud, et tema laps hakkaks päeval koolis sööma? Ja kes veel ei ole oma nime kirja pannud? Pärast kolmandat tundi kell 11. Neid enam ei olnud vist. Siis töövihik, aga emakeele töövihik. Kas ta seisab siin koolis, siis ta ei kao ära, ei satu nooremate õdede vendade kätte, ei lähe katki ja temaga ei juhtu midagi. Paber ümber ja esmaspäeval kooli tagasi. Siis bussi sõitjad, kas peale valitse ja vabuküla sõitjate veel midagi on? Kuteva ka. Sinne on ka kaartida siis. Ja nüüd on mu tervenine asju. Ma ei tea, kas te tead meelde või tahate ülesi võtta. Esimene klass, esimene pinginaaber, esimene õpetaja, esimesed koolireeglid. Elav esimene klass, hurraa! Veel kord! Kõvemini!